Haruto gant Milena Krebs. Ar vran. Gortoz, gortoz! Met petra zo peg e Haruto? Kozh eo memestra ha pignat a ra kalz buanoc'h egedon. Pell eo bet ar mene. Ha ret eo strivañ c'hoazh. Dirazon, laouen ha prim, setu Haruto. Un den dek vloaz ha 60, bev-mik, o redek kazi. Treut ha bras, gwisket gant ur sae hir gwenn ha peuzet. Ha me war e lerc'h, eizh vloaz hanter, skuizh-marv o klask war an all. Ne welan ket mat ar pezh zo tro-dro din. Paket gant ar boan benn evel ma'z on. Akina, deus da welet pegen brav eo. Pegen brav, pegen brav. Ran ket forzh me fout petra. Klevout a ran ma divskouarn o sardanenniñ, ma c'hof o vourbouilhat. Pounner eo ma fenn. Pignat, pignat betek ar auto. Penaos e ra an den kozh-Noe-mañ evit bout ken yac'h? Kalon, ret eo din analat mat. Kenderc'hel, lakaat ma zroad war an hent, goude an troad all, soñjal e traoù all, tamm-ha-tamm, sellet ouzh ma zroad ha pik echu. Tomm eo din, ru eo ma divjod sur. Sell, Akina, pegen brav eo! D'an diaoul, ur c'hoant hepken kousket, diskuizh ha ma zreid bloñset. Serriñ a ran ma daoulagad. Klevet a ran mouezh flour ar oto, hag aze, azeet war bord an hent, ne c'hellan ket chom diseblant. Akina, c'hwezh vat a zo. Bleunioù kentañ kerez ar flondrenn zo e bleuñv. Evidout eo c'hwezh vat hiziv. Ha selaou, kan al lapoused ken kreñv, evel m'o dije an amzer fall, ar glav, ar yenijenn a fellfe dezho disoñjal. Selaou, selaou. Ha gwir eo, selaou a ran, c'hwesa a ran, ken dous eo, ken plijus, evel ur bluenn o flourañ ac'hanon dousik. Kalz gwelloc'h eo ganin dija. Ale, Akina, paouez d'ober da benn fall, digor da zaoulagad. Sell, sell mat. Divouezh e chomomp. Dirazomp, flondrenn ar stêr-Yann, gwenn-kann gant miliadoù ha miliadoù a vleunioù. Biskoazh kemend-all. Mousc'hoarzhiñ a ran, digor bras ma selloù ouzh ar bed tro-dro. Bihan-tre eo ar gêriadenn, evel tiez poupinelloù, pell-tre. Akina, talvezout a rae ar boan dont betek amañ, ket? Klask derc'hel soñj eus an disterañ tra 'peus gwelet hiziv. Fenoz e skrivi da haiku kentañ. Klask sellet a-dreñv dit, en oabl, war an douar, an disterañ loen, al lapous bihanañ, an amprevan o redek e-barzh ar geot. N'on ket skuizh ken. Fenoz e savin ma haiku kentañ. Pemzektez zo eo erruet ar auto em c'hêriadenn din-me. Hag abaoe pemzektez e c'houlennan digantañ. Haruto, desk din penaos sevel un haiku. Met betek-henn respont ebet. Hag hiriv, dirak un abadenn ken brav, gant distro an amzer nevez, prest eo. Sirius-tre on deuet da vezañ. Hag e forzh piv an den kozh. Un den a zo brudet e Bro-Japon a-bezh evit arz an haiku. An impalaer zoken zo deuet da c'houlenn alioù digantañ. N'eo ket pinvidik. Sot gant an haiku ne lavaran ket. Hag evidon eo un enor deskiñ gantañ. Met petra skrivañ war ar roll-paper gant ar barr-livañ du? En ur ziskenn buan ar wech-mañ e klaskan sevel pozioù an haiku. Ar bleunioù, ar c'hwezh vat, en oabl gwenn e welan ur strollad brini o tremen. Hag ur bluenn da nijal betek al leur. Un trouz iskis. Setu, kavet ar mennozh. Laouen e vo Haruto fenoz. En ti bihan ha teñval e oa bet staliet pep tra gant Haruto. Un daolig, al liv, ar roulloù paper. Prest out, Akina? N'ouzon ket. Marteze ne vez ket plijet. Savet 'm eus teir linenn em fenn, met n'eo ket brav al lusk. N'eo ket brav. Skriv atav. Hag e klaskan skrivañ gant ma bravañ skritur. Kemer a ran amzer evit ma vefe brav pep tra. Hag a-dreñv din e santan an den kozh aketus. En ur c'hortoz e ra al lizherenn diwezhañ. Flour ar plant, o nijal en avel, bramm ur vran. Akina, n'eo ket fall an div linenn gentañ, daoust ma ne heuliont ket ar reolenn strizh pemp, seizh, pemp silabenn. Met an trede, Akina, an trede, ur vramm ne vramm ket. Ha me kroget da zirogiñ ma haiku kentañ. C'hoant leñvañ ganin. Da betra servij deskiñ mod-se? Hag e tistroan d'ar gêr, c'hwitet d'ar gentel kentañ. Evit teñval an den kozh e chom an den da livañ dousik an haiku-mañ. Marv, marv, marv eme ar vran zu. Ha c'hoant ganin bevañ c'hoazh.